علاش انت كذي فيلمي علاش طلع بيا لا C'est un problème tout simple. Il y a des gens qui travaillent, qui produisent, qui investissent, qui mettent leur sang, qui mettent leur argent. En une année, ils ont produit pour la wilaya de Béjaïa autour de 29 tonnes de viande sur un terrain nu abandonné qui a été défriché à coups de milliards. Avec les autorités, avec la bénédiction des autorités quand il s'agit. Mais juste au moment où ce terrain est devenu un petit paradis, voilà, il y a des gens qui viennent, ils veulent avoir la part du gâteau. Il n'y a aucun problème, la part du gâteau, il y a énormément d'espace sur lesquels qui attendent de l'investissement, qui attendent à ce que les gens mettent de l'effort, qui attendent à ce que les gens mettent leur argent, qui attendent à ce que c'est spéculé. Il y a des spéculateurs qui se trouvent derrière. Moi c'est pour ça, je ne suis ni pour X, ni pour Y. Il s'agit pour moi de défendre la viande pour l'Algérie. C'est le produit national brut. Ils produisent 29 tonnes de viande. Ces 29 tonnes, je pense que j'ai discuté avec eux. Ils ont des objectifs d'en produire 50 tonnes année. Je considère que ça vaut la peine de soutenir. Donc je viens ici en tant que citoyen, tout simplement. Et pour dire que non, il n'est pas question qu'une autorité de wilaya, il n'y a personne qui défend le citoyen. Les citoyens prennent des initiatives. Ils prennent leurs initiatives, ils se défendront de toute façon. Les citoyens sont désabusés. Ils ont affaire à des corrupteurs, des corrompus. Et la justice est absente. Nous souhaitons نتمنى بلي لابد ديال les gens soient percutants plutôt que d'être autoritaires comme ça, bonjour j'arrive et puis voilà, c'est comme ça, c'est pas juste au détriment de l'intérêt national, de l'intérêt suprême, c'est l'intérêt suprême du pays. Voilà, je vous remercie.